The world is changing, and so is the way we learn. Harbour.Space is changing what it means to be at university. Here, you can find your passion, encourage your exploration, and build a future that you truly love. But getting there doesn't have to be boring. 4 months on a course? No way. We learn through 3-week sprints, so we stay focused on a single topic. Our teachers are industry leaders, entrepreneurs, designers, coders, marketers, today's change makers, and visiting professors from top universities. Here,
You'll learn by doing, work on real-world projects, and collaborate in teams on ideas that will shape our future. and when we're not here, we're out here! This is our city, bustling Bangkok. Oh, and did we mention our other campus? Hola! We've got another campus in sunny Barcelona, in case you want a change of scenery. So what are you waiting for? Experience 2 amazing cities. With others from all over the world? And get a diploma and accreditation to Upskill, reskill, build your startup, or scale existing ones. Build a portfolio together with your network and level up. at a state-of-the-art university for technology, entrepreneurship, and design in the heart of Bangkok. Hello မင်္ဂလာပါရှင် Elevate Education ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီနေ့ live မှာတော့ Spain နိုင်ငံဘာစီလိုနာမြို့နဲ့ထိုင်းနိုင်ငံဘန်ကောက်မြို့မှာ campus တွေရှိပြီးတော့ Technology, Entrepreneurship နဲ့ Design ဘိုင်းမှာ Cutting Edge ဘာသာရပ်တွေကိုသင်ကြားပို့ချပေးနေတဲ့ Harbour.Space University Bangkok campus ရဲ့ Admission Officer Dingo ကနေပြီးတော့တက္ကသိုလ်မှာတက်ရောက်လို့ရနိုင်မယ့် program တွေအကြောင်းမြန်မာကျောင်းသားတွေတက်ရောက်လို့ရနိုင်မယ့် scholarship တွေနဲ့လောက်ကိုင်ခွင့်လန်းတွေအကြောင်းကိုအသေးစိတ်ရှင်းလင်းတင်ပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် Virtual state ပေါ်ကိုတင်ကိုဖိတ်ခေါ်ပြရစီရှင်ဟုတ်ကိုပဲရှင် မင်္ဂလာပါ everyone ဟုတ် very ဖြစ်မယ်ဆိုလို့ညီမတို့ presentation လေးစလိုက်ကြမယ်နော် Okay ပါ ကျွန်တော်မင်္ဂလာပါကျွန်တော်နာမည်ကတင်ကိုဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ကလက်ရှိမှာ International Admission Officer of the Harbour.Space University with the University of Thai Chamber of Commerce မှာအလုပ်လုပ်နေပါတယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်ဒီ Harbour.Space ဆိုတာကဒီကျွန်တော်တို့အခုအသစ်ဖွင့်ထားတဲ့ University ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့က University of the Future Makers ဆိုပြီးတော့ပြောတင်ထားတာပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော် presentation လုပ်ပါမယ် English လို့ပါ So hi good evening everyone welcome to our presentation for the Harbour.Space University and also thank you for Elevate for inviting me in this talk. So today's content about the presentation is what's the Harbour.Space is about, and I'll be sharing also about the Harbour.Space experiences, plus the students' success stories, and what can we learn from us in terms of programs and how academic is going. And for those who are not familiar with the life of Bangkok, Thailand, I should be sharing it a bit as well, and plus all the admission process and scholarship opportunities. You may have seen the videos earlier, so I'm going to skip the part. So let's start with the Harbour.Space University. So what is it? So Harbour.Space is a university that we prioritize and combines technology, design, and entrepreneurships. And they are taught by the industry leaders from around the world. And we are a private, innovative university as well. So the reason that we are having this university is that we are pioneering partners. And we are on a mission to take a positive impact cycles
between the talents that we may yet to find among the young generations and the tech industries and the innovative educators who need those talents. So we are the ones finding out where young people are eligible for change and they are talented in terms of technology, business, entrepreneurships, and design. So these are the ones that we are looking for. So our mission as a Harbour.Space University is to grow for the next generation. So what we mean by that is that we want to nurture and accelerate the talents. So as of right now, you may know that in this current state of situations, like where AI is, the technologies and everything is like being accelerating, we need young people's talents to have this kind of knowledge. And us as a Harvard University is the center that we support for the most knowledgeable and successful people in terms of like three categories. I said technology, design, and entrepreneurship. So, of course, we are not just alone. We are partnered by both industrial partners and academic partners. So in industry partners, most of them are in Thailand. So we have Campus K, Be Green, the oldest energy sector of the company in Thailand. We have Thai beverages and other bank sectors, and also startup green. And in academic side, we have the Barcelona Activa and UTCC, which is the University of Tanjung Commerce, a private university of the business administration, and Yandex University of Education in Russia, and MIPT, which is the coding the science school of it. All right, so let's jump on to the experiences. So what's the experience and what makes Harbour.Space different from the other traditional university? So at the moment, at first, we have tailored study plan. So what does it mean? Tailored study plan is something that when you are being a student here, you learn whatever that you want to learn, which is we have the academic coordinator personally guiding you to map out your academic categories, and based on your talents or based on your knowledge on what you want to study, we are coordinating these study plans. And then in this study plans, like it said, HTE, it means high-tech entrepreneurship, DM, digital marketing, IB, interaction design, PM, there's a short variation of our course available. So this is an example. So let's say you are going to study for the high-tech entrepreneurship as a major course, and we do not limit any students to take on the double course. So which means that if your main study for the high-tech entrepreneurship, so someone like you have startups and you want to develop your startup ideas and you're taking this course and you want knowledge on how to do design, or let's say how to do coding, things like data science, computer science, whatever you need on that. So you can take a double up studies. So we allow those students to have this kind of knowledge while you're studying for the main course at the same time. And the most interesting about our teachers are the industry leaders. They're not the professors of like traditional universities. So these are the leaders or entrepreneurs who are at the moment currently doing their own thing in their own company or businesses. And then they travel from around the world. We invite them personally to come to Bangkok campus to study with them together. So by doing that, we have changes in curriculums, follow the trends, what doesn't work, like traditional university where you teach in business study, it's like go by the book. But here it's about what's happening in this world right now. So if you're familiar with something called the AI, like ChatGPT, something like that, there are some experts who are doing that in our industry leaders, and they come and teach us how it works. So based on that, we also doesn't limit the students' knowledge. We take on to the next step, that's to be trained for the industry preparations. And let's look at these teachers. For example, we have the Cameron. The first person
who owns like 3 unicorns and IPOs and in Silicon Valley. So he'll be the first person to be teaching us how to scale up your business, how to do the startup. So he's the first person to be encouraging the students for taking the journey of the entrepreneurs. And we have others such as like Irene over there, that she has won so many design awards. So she is very popular among European students. She is the best interaction design, UX, UI. So she's the best person that we seek out for. And we have Code Forces, someone from Google, and who to do the design for the Google Maps. And we have some coders and the marketers at the same time. So these are just an example. There are a lot of people over there that come and teach us. So the most interesting thing that we have is a project-based learning. What do you mean by that? Project-based learning. So it's a thing that we learn from real-world projects. While we are studying, at the same time, other companies, partner companies, like I showed you earlier, they come to give us the assignments of their own problems, something to solve for the students to work on it together. So by that, you take those experiences along the way throughout the year, and at the end of it, you are ready to do the presentation like a Shark Tank, where in front of the real investors. This is what this means by that. So this is something that we prepare you to be ready for the real world. And these are the things that we take care of. So for the students, and the student can choose for the capstone project, for business pitches, which is very common and very popular for our study, or for people like the digital marketing students or the design students, portfolio preparation is very important at the end of the study, or for the design data science students or the computer science students. They can take on the case studies from real companies, or they can do the thesis writing. So it's up to, it's a choice for the students to make, to choose whatever they're comfortable with, and they can do this before the graduation of it. So it's a global study experience. It's because we have both campuses at the same time in Bangkok and Barcelona, and it's just the quality of the education are exactly the same, because those professors, industry leaders are traveling, take a rotation. So they teach in Barcelona, and after that they come into Bangkok. So it's like all year round happening at the moment. And this is a stories. So right off the bat, the employment rate is like 90% of the students when we graduated. So 83% is like within the 3 months that get employed for the current students happening, and $40K is like their average annual income. So let's take a look at this student as an example. So she, Vera, is a Russian lady. So she was studying as a physical product designer in Moscow in Russia. And then after that, she has decided to take the MBA courses in interaction design in Bangkok, Thailand. And now, after graduation, within 3 months, she was recruited by Line Corporation, which is one of the biggest social media apps in Thailand. She's now working as a senior designer over there until now. This student, Thai student, Surinda, so she has been in sales before. She was in sort of like a digital marketing world before, and then she wants to level up what her skills can go beyond the current level of her knowledge. So she takes the MBA courses in the digital marketing with us, and now she's working in one of the best British company, Uzu, as a product development in a product development path. So let's look at this guy. So this guy, Nohe, he was a computer science lecturer for his school. So he has some knowledge in that. So he came to study for the computer science with us, and now he got recruited by Dingo.
So something like that. There are a lot of students happening right now who already started their own startups, who won the pitch and got like invested for the 100,000 euros and something like that. So these are the companies that the students are like variously working at the moment. So in Thailand, we have like SDGs, like the biggest cement company here, the Frog startups and Google. We have something like there's like Uzu here, Travel Peak, and Deloitte and Amazon. Okay, so the programs that we have, it's something like this. So we have 3 years of studies in the bachelor degrees and 1 year of studies for non-technical programs, which I mean, I will explain it in a few minutes. And 2 years is like for like something from technical studies. And we have foundation degrees as well. So the first 4 parts on top where we call non-technical programs. The most famous one that in Thailand for Thai students and for the other Indian students in the Thailand campus are like high-tech entrepreneurship and digital marketing. And there are some people who like to do the UX UI design and they want to take on the next step. So the interaction design is very important as well. Product management, and then the bottom ones are like the technical programs. We have computer science, data science, cybersecurity, and front-end development. They are kind of like similar. And for those studies programs down there have it's required 2 years based on your experiences. So if you're not really have experiences before when you want to study there, that's why we require you to be finished 2 years for the master degrees. So this is academic year. So these block represents the whole year. So we have in a whole year we have 15 modules. We do not go by the semester systems. We go by module systems. So each module takes 3 weeks. In 3 weeks we teach 1 courses with 1 different industry leaders about 1 topic, and after that we move on to the next module. So these modules build up as a foundation from day 1, from week 1. I mean, for module 1 until module 15, something that helps you train and prepare until the end of the year that you'll be ready for the pitch industry requirements. So like I said, we have 3 hours of studies for every day. Each module takes it depends on the class time. So we have started from 9 to 12:20 a.m. and then 13, which is 1 p.m. until 4:20 p.m. Some courses can be like at night. So yeah, this is something about the what it's like to be studying at Harbour.Space. So this is the campus thing I'd like to talk about. So the campus that we have a partner with the University of Taichung Commons. This is the University of Taichung Commons, and this is what the campus look like. So the campus feels like it's a home. It's a co-working space for you. It's something that you own your place. There are a lot of students that we have at the moment, like over 40 nationalities, and they are all here gathered together in the little rooms or anywhere in the private areas. A lot of them. So these vibes are also the same as in Barcelona. So if you're going to Barcelona as an exchange student, then you know the same vibe as well. So this is the Bangkok, because why Bangkok? We mentioned it as a like Asia of New York. You know, there are lots of development opportunities in terms of technologies, entrepreneurships going on, and design. So we need more people. So that's why it's the center of the Bangkok that we have. This is like just a little escape for for those not familiar with the Thailand. You can do travel for an outside to relax, and in the mountains, and in south parts would be like the sea. This is something about the weekend escape. Okay, so when we come down to the tuition fee, so bachelor degrees for 3 years per year, it costs 26,900 euros. And for master degree for 1 year, 29,900 euros. And we also accept
and provide flexible payment plans for the students with the installments. So it's going to be 4 times installment for the year. It's going to be 3 times installments for the years, depends on how strong your budget can present to us. So we do finance on how you want to pay for the tuition fees as well. And we have the scholarship. The most important thing about the scholarships are the merit-based scholarships. So from merit-based scholarship, we offer up to 70% of the tuition fee if you are depends on our assessments to your CV, your portfolio, your characteristics, and everything, and including your admission interview. So if you're fit for it, then we give you from 50% to 70%. So right now, I think until the end of June, we have like 50% scholarships happening at the same time, but it can be up to 70% scholarships. Depends on how you can be, like how strong your plus education plus work experiences. So we have another type of scholarship called co-creator scholarship. This is something like where you get like above 70%. So let's say 80 to 100% scholarship. So if you receive those, you'll be required to be working for the Harbour.Space or one of our partner companies as a co-creator program. And the another one is the most important thing is a corporate scholarships. So in the corporate scholarships, of course, 100% tuition fee. The living expenses will also be provided. You'll be working with our sponsors for like at least 4 hours per day. Again, you study like 3 hours. So you can apply what you study, and then you actually also critically apply what you're going to be working with those companies in real life. So these requirements are like a bit stronger than before, like those merit-based scholarships. But if you have like something solid about what you can provide in terms of for design, like strong portfolio for high-tech entrepreneurship, something like a strong mindset of like you want to do the startup, digital marketing during the same time as well. This is like the best corporate scholarships. Or if you're strong in data science or computer science, something like the coding, data science stuff. In Thailand, honestly saying, we need them a lot. So it's more possible for those students, technical people, to be recruited by the corporate scholarships. As an admission process, it's very simple. So you go to our website at Harbour.Space.com and register and log your login information and start the application. Follow the same process, and it's very easy. So you basically submit all the documents. So your documents must be like, you have high school transcript, university transcripts. If you're a bachelor degree, fine for the master. You write a business proposal for students for the high-tech entrepreneurships application, digital marketing application. But if you are only applying for like interaction design subjects, then you only need a portfolio and CV or website if you have it. For people who apply for data science, of course, you have a pretty practical challenge where you'll be taking a math test and to see that how strong is your math, because we require the mathematics to be studying for those programs. And of course, after that we created by interview. So this is like the pure admission process. So it's very simple, very easy. After that, wait about like 10 days, pay the process to secure the seats, and then after we issue all the documents. Because this is the process. System is something like if you cannot pay like full upfront, then we have to pay for the deposit to get you a seat, because it's very competitive for our university. And these are processes, and you got to enroll after you pay the tuitions, half of it's fine. So yeah, this is our presentation. At the moment, we're offering for the 50% scholarship. You can go to our website and check it out. Thank you for giving me time for the presentation. And if you have any questions, you can contact me at any time. I share the contact with these groups.
presentation ပြီးသွားဆိုတော့ညီမတို့ခဏလောက် break ယူပြီးတော့ Q&A session လေးနဲ့ပြန်လာလိုက်မယ်နော် Okay. training Okay. question လေးပြန်ဆောက်လိုက်မယ်နော်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ပထမဆုံး question တစ်ခု So what are the key differences between? Okay. Harbour.Space University. ကျွန်တော်မြန်မာလိုပဲပြောလိုက်ပါမယ်။ Harbour.Space University နဲ့ China University နဲ့ပါကွာတယ်ဆိုတော့အဓိကတစ်ချက်ကကျွန်တော်တို့က focus ထားတာကဒီ technology, design and entrepreneurship subject တုံးခုကို focus ထားတယ်။အဲ့ဒီသင်ကြားတဲ့အဲ့ဒီတုံးခုထဲကဟာကဘယ်လိုပြောလဲဆိုတော့ဒီ practical studies ကိုအရင်ဦးစားပေးတယ် traditional university လိုမျိုးtextbook based exam based မဟုတ်ဘူးHarvard မှာသင်ဒီဟာက practical based နေတယ်ဆိုတော့ကျောင်းသားတွေအနေနဲ့သင်ကြားခြင်းမှာအဲ့3 weeks ဆွမ်းပြောတဲ့ module တစ်ခုကို3 weeks နဲ့သင်တယ်ပထမဆုံး industry တွေကသင်တာနဲ့ assignment ပေးတယ်practical challenge တွေတော်တော်များတယ်အဲဒီ practical group work တွေများတယ်နောက်ဆုံးမှာဒီ presentation ဟို example စံမျိုးနဲ့လုပ်ရတယ်များတယ်ဆိုတော့ဒီ presentation တွေဒီ research တွေstudy case တွေအဲ့လိုမျိုးလုပ်ပြီးနောက်ဆုံး presentation လုပ်တဲ့အကြောင်းရင်းပါတယ်ဘယ်လိုလဲဆိုတော့ဒီနောက်ဆုံးမှာအဲ့ဒီကျွန်တော်ပြောမယ် capstone project ဆိုတာရှိတယ်ဒီ capstone project ဆိုတာကဒီ education graduate မဖြစ်ခင်မှာကျောင်းသားတော်တော်များများလုပ်ဖို့လုပ်ရမယ်ဟာအဲ့ဒီချိန်ကရဲ့ဒီအိုင်းနိုင်ငံရဲ့ industry leaders တွေလည်းလာမယ်ဒီ angel investor တွေလည်းလာကြည့်ရယ်သူတို့အဲ့မှာကိုတောက်လျှောက်ပေါ့နော်တစ်နှစ် bachelor သမားဆို3နှစ်တောက်လျှောက်လုပ်တာလို့ master သမားဆိုတစ်နှစ်တောက်လျှောက်လုပ် study လုပ်တာကို team လေးတွေနဲ့ presentation လုပ်ခိုင်းတာ shark tank ပုံစံမျိုးအဲ့ဒီမှာအကုန် pitching လုပ်ကို business idea အဲ့ဒီမှာသူတို့ကြိုက်ရင်သူတို့တစ်ခါလေး invest လုပ်တယ်အဲ့ဒီမှာအဲ့လိုမျိုးกว่าပေါ့နော်အဓိက practical case study Harbour.Space ဟုတ်အခုလက်ဆက်နဲ့ညီမတို့ခုလောက်ဖြတ်ပြီးမေးလာအောင်မယ်ဆိုတော့အကိုပြောသွားရပေါ့နော်ကျောင်းက academic system နဲ့တွားရမဟုတ်ဘဲနဲ့ module system နဲ့တွားရဆိုတော့အကယ်၍သူကကျောင်းသားကအကိုတို့စီမှာအချိန်မွေးဒီကျောင်းတော့ခုတော့ apply လုပ်လို့ရနေတဲ့ပုံစံမျိုးလားအမှန်ကတော့ဒီ rolling enrollment base ကဒီ rolling enrollment base ပေါ့ဘယ်လိုပြောမလဲအမှန်ဆိုရင်အချိန်တိုင်းတော့ application ရှောက်လို့ရတယ်
အခုနောက်ပိုင်းကဒီအကယ်၍ကျောင်းသားတွေအနေနဲ့ပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေအောင်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ကပြန်ပြောင်းလိုက်တယ်ဒီ August 10မှာစမယ်ပထမ semester ကို August 10မှာစမယ်ဒုတိယ term ကကျတော့ဒီ January ကိုအဲ့လိုမျိုးမှာပြန်ဝင်ဖို့ကျောင်းသားတွေကိုပူစားပြောပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးပြန်လောက်ခိုင်းထားတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့အရင်ကလိုမျိုးဆိုရင်ကြိုက်တဲ့ချိန်ဝင်လာတက်လို့ရတယ်ကွာတလားဝင်လာတက်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ကျောင်းသားတွေကအဲ့လိုလာတဲ့အချိန်မှာကိုစတင်တာ module နဲ့ module သွားရဆိုတော့သူက module 1နဲ့စတယ်ပိုကောင်းတယ်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးဟုတ်အဲ့ဆိုရင်နောက် question လေးတစ်ခုသွားလိုက်မယ်နော်ပို့ Okay, popular programs for international students. Bangkok နဲ့ခုန Barcelona campus နဲ့ကွာတယ် Bangkok campus မှာဆိုတော့ဒီ digital marketing က Asian students ပေါ့နော်အဲ့ဒီအတွက် digital marketing က strong ဖြစ်တယ် popular ဖြစ်တယ် high tech entrepreneurship ကလည်းpopular ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီနှစ်ခု popular ဖြစ်ဆုံးပေါ့နော်ဘာလို့ဆို digital marketing ဆိုရင်တို့ရဲ့ industry တို့ရဲ့အလုပ်မှာတခါတည်းပြန်ပြီး apply application လုပ်ရရတယ်အချို့ဆိုရင်ကျောင်းသားအခုတော်တော်ရှိရစာတင်နေရင်လည်းတို့ရဲ့ကိုယ်ပိုင်စီးပွားရေးတွေအခါလေးပြန်ပြီးတော့ပြန်သုံးချလာတော့เนาะသူတို့တင်ထားတဲ့ဟာအဲ့မှာသူတို့ပြန်တိုင်းကြည့်လိုက်မှဆိုရင်သူတို့ skill business skill ကတော်ရုံမြင်လာတယ်နလ3လအတွင်းအဲ့လိုမျိုးတွေအများကြီးเนาะတချို့ technical ပိုင်းနေလည်းရှိတယ်ဥပမာဒီတချို့အခုနောက်ပါဆိုရင်ဒီမြန်မာကျောင်းသားတွေထဲမှာဆိုရင် UX UI designer တွေကများလာကျွန်တော်မြန်မာကျောင်းသားတွေလည်းနည်းနည်းများလာတယ်သူတို့ကတော့ interaction design ပေါ့သူတို့ကတော့ interaction design ကိုဖြစ်တယ် digital marketing နဲ့ interaction design ပြီးတော့ high tech နဲ့ဖြစ်တယ်tech ဘိုင်းတော့ဘယ်လိုပြောမလဲဒါတော့အခုလည်း popular အနေနဲ့ခါကြတော့အခုပုံမပြီးဘူးเนาะ tech ဘိုင်းမှာ strong ဖြစ်ရင် tech ဘိုင်းကိုတက်ကြတယ်လို့ဟုတ်ကဲ့ပေါ့ဆိုနောက်မိကွန်လေးတစ်ခုဆက်တော့လိုက်မယ်နော်ရတယ်ကဟို transfer exchange program ဆိုတာကျွန်တော်တို့ကရှိတယ် personalized academic calling နေတာကနေပြီးတော့သူတို့ကကိုပြီးတော့ပေါ့နော်ပြန် module ရောက်ရင် Spain သွားချင်တယ်ဥပမာ bachelor တမားတွေဆိုရင်final year ဖြစ်ရင်လည်းဖြစ်မယ်ဒါမှမဟုတ် final year မဟုတ်တော့မှဒီ second year မှာဒီ year တစ်ခုလုံး Barcelona ကို exchange လုပ်လို့ရတယ်အဲ့ဒါ bachelor တမားတွေmaster တမားတွေကကျတော့ဒီအနည်းဆုံးအလားကနေအများဆုံး3လလောက်ထိဒီ module system နေပြီးSpain ကိုပြောင်းလို့ရတယ်များတော့ဖြစ်ပြောင်းကြများတော့ဖြစ်သူတို့ပြောင်းကြတာပဲပြောင်းလာမှာပြောင်းဆိုဒီ summer break မရောက်ခင်အဲ့တော့မှဆို summer break က April လတရက်နေ့ကနေစတယ်ဟိုကြံဒီရက်ပြီဆိုတော့နှစ်ပတ်လောက်နားတယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်သူအဲ့ဒီမတိုင်ခင်မှာနော် April မတိုင်ခင်မှာ exchange လုပ်ကြရဆိုတော့အချိန်ပူရတာပေါ့ကျောင်းသားတွေအတွက်တော့ဖြောက်လေအလုပ်ရတယ်ပေါ့ဟုတ်ကောဆိုနောက် question လေးတစ်ခုပေါ့နော်So Harbour.Space အနေနဲ့ကျောင်းသားတွေကိုဘယ်လိုလှုပ်ရှားပြီးလဲဆိုတော့အဓိကအဖြစ်ကဒီ connection and network base ပေါ့နော်ကျွန်တော်စီမှာဆိုရင်တလားတစ်ခါ networking event လုပ်တယ်အဲဒီ networking event နဲ့ကျောင်းသားပဲဥဆောင်ပြီးလုပ်တာသူတို့ဟိုတိုင်းက industry leader တွေခေါ်တယ်entrepreneur တွေခေါ်တယ်အဲဒီမှာ entrepreneur တွေ lecture ပေးတယ် talk show forum online discussion အဲ့လိုပုံစံမျိုးလုပ်တယ်ပေါ့နော် offshore တွေအဲ့ဒီမှာတော်တော်များများကဒီ work connection တွေအများကြီးရတယ်အဲ့ဒီမှာဒီကျောင်းသားတချို့တွေဆိုရင်အမှ graduate ဖြစ်တယ်သူတို့ကတန်းအလုပ်ရဖို့ကပေးချတယ်အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့ Harbour.Space အနေနဲ့အဲ့ဒီမှာကျောင်းသားတွေကိုအဲ့လိုမျိုးပို့ပြီးအလုပ်ရဖို့ပေးချအောင် nurture လုပ်ပြီးတော့နော်ဒီတော့ကျတော့ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့စာသင်တဲ့ဆရာမတွေသူတို့စီမှာဆိုရင်တချို့ကျောင်းသားတွေဆိုရင်သူတို့စီမှာဆိုရင်ဟိုယူရင်းနဲ့စကားပြောလို့ရတယ်ကွာအလုပ်တောင်းပြီးလို့ရတယ်ဘာလဲသူတို့ရနေတော့သူတို့ connection တွေသူတို့ကျွန်တော်တို့ပေးလာတယ်ပေါ့နော်
ကျောင်းသားတွေအနေနဲ့ပြောလုပ်ပြသူတို့ရဲ့ performance ကိုကြည့်ရမှာကျွန်တော်တို့လည်းသူတို့ performance ကိုကြည့်ရ proof လုပ်တယ် recommend လုပ်တယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့partner company တွေရှိတယ် partner company ကနေပြီးတော့ scholarship ယူပြီးတော့ကျောင်းတက်တဲ့လူတွေရှိတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာဒီတော့မဲ့သူတို့ကျောင်းပြီးသွားတယ်ဆက်လုပ်ချင်လားဆက်လုပ်ပြီးရတယ်ဆက်မလုပ်ချင်လားတခြားကိုပြောင်းခဲ့တယ်အဲ့လိုမျိုးတွေပေါ့ကျွန်တော်တို့တော်တော်များများကျောင်းသားတွေ performance တွေကြည့်ရတယ်ကျွန်တော်လုပ်ပြီးတော့ဟုတ်ဆိုနောက် question လေးတခုထပ်တော့လာမယ်နော်ဟုတ်ကဲ့ internship for graduate ဟုတ်ရှိရတယ် internship ကတော့ဒီ study လုပ်နေရင်လည်း internship ရှိတယ် undergraduate တွေဟုတ် master student တွေကိုလက်ရှိမှာကျောင်းသားတော်တော်များများကဒီ capstone project တွေเนาะတချို့ဆိုရင် capstone project လုပ်ရခြင်းဆိုရင်ဥပမာနေဆိုရင်ဒီကျွန်တော်တို့ကျောင်းသားပြည့် design ကျောင်းသားသူကအခုဆိုရင်ဒီကျောင်းမှာ design သူရဲ့ project တွေလုပ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ internship နေမှာကျွန်တော်တို့ပုံစံ Harbour.Space ပုံစံတို့က internship ပြန်လုပ်ပြီးတော့တချို့တော်တော်များတော့ဒီကျွန်တော် partner ကျွန်တော်ရဲ့ partner sponsor partner မှာအထိုင်နေနဲ့လုပ်နေကြတယ် part of internship ပုံစံမျိုးဆိုတော့ internship လုပ်တာရွေးချယ်လို့ဟုတ်နောက် question လေးတခုထပ်ပါမယ်နော်Harbour.Space ကိုဘာလို့ရွေးရမလဲဆိုတော့အဓိကအကြောင်းသားတွေအခုနကကျွန်တော်ပြောမျိုး practical challenge နဲ့ study practical base နဲ့ study လို့ကိုပြောတာကိုဦးစားပေးဒါတို့အဆင်ပြေပါလားဟုတ်ဒီက network ချချင်တဲ့လူပြီးတော့ဒီကျောင်းကိုလာတက်ချင်တယ်ကျောင်းတက်တဲ့ချိန်မှာဟိုမျိုးthesis တွေပါတယ်ရေးချင်ဘူးmaster ပြီးဖို့ thesis မရေးချင်အဓိကကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒါတစ်ခုတာပေါ့နော်ဒီ presentation capstone project ကို pitching business idea pitching နဲ့လုပ်ရတဲ့တင်ကိုပွဲရတယ်ဆိုတော့ဒီပြောမယ်ပြီးတော့ teamwork တွေလည်းအများကြီးလုပ်ရတယ် teamwork လုပ်ရတယ် individual တွေလည်းရတယ်အဲ့လိုမျိုးလုပ်ရဆိုတော့အဓိက practical ပေါ့နော် practical base နဲ့ learning တခါလဲကို industry ကျောင်းပြီးရတယ်တခါလဲအလုပ်ဝင်ဖို့အတွက် ready အဲ့လိုမျိုးဒီဆိုရင် Harbour.Space ကိုအဲ့လိုတင်တယ်ဟုတ်ကိုဆို like comment လေးတခုတက်လာလို့ပေါ့နော်ဆိုအဲ့ဒါလေးတစ်ချက်လောက်ဖြည့်ပေးပါအောင်ရှင့်comment က really require short-term background ရှိထိုင်းရင်တော့အဆင်ပြေတယ်အဲ့ math teacher background for the data science ပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ admission process အနေနဲ့ကဒီ math test ဖြေရတယ်အမှန်ကတော့ math test ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ student ရဲ့ level ကြည့်တာပေါ့အရင်က prior experience ရှိခဲ့လားဘယ်လိုမျိုးလဲအမှရှိထားရင်ပိုကောင်းတယ်လို့ပြောချင်တယ်ဘာလို့ဆိုတင်တဲ့ဆရာတွေကသူက level ကအားမြင့်လာပြီ level မြင့်သွားပြီဆိုတာကဥပမာ bachelor degree ဆိုတော့ basic ကနေတင်တာ master ဆိုရင်တော့ဒါဒီ industry requirement level နဲ့ကိုတင်တာဆိုတော့math ရရင် catch up လုပ်နိုင်ရင်အကောင်းဆုံးဟုတ်အခုဆိုညီမအနေနဲ့မိချင်လိုက်တစ်ခုပေါ့နော်ဆိုပုံမှန် admission requirement အနေနဲ့ပေါ့နော်ကျောင်းသားရဲ့ဟို high school qualification ကိုဘက်ကဘယ်လောက်ထိတောင်းထားလဲဆိုတော့တခြားတော့သိချင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပထမဆုံးပြောချင်တာဒီ English test ကကျွန်တော်တို့သိမကြည့်ဘူး English test ကဒီ basic communication basic understanding ဆိုတော့ English test ပြီးတယ်မလို့ဘူးကျွန်တော် exception လုပ်တယ်requirement အနေနဲ့ကဥပမာဆိုရင် interaction design တမားကြီးဆိုရင် design ရှောက်ချင်တဲ့ကျောင်းသားတွေဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ portfolio ပဲအဓိကကြည့် education background တွေပါလေပေးမကြည့်ဘူးအဓိက portfolio သူ experience ဘယ်လောက်လုပ်ခဲ့လဲdemo project တွေဘယ်လောက်လုပ်ခဲ့လဲ real prime project တွေဘယ်လောက်လုပ်ခဲ့လဲဒါကျွန်တော်ကြည့်ပြီးတော့ admission process ကိုပြောပြအောင်နော်တခြားhigh tech entrepreneurship တို့ digital marketing လို့ဆိုရင်ပထမချက်ကpast experience ရှိခဲ့တယ်ဟာကိုယ်ပိုင်အလုပ်ပဲဖြစ်ဖြစ်ခင်ဗျာ industry မှာအလုပ်လုပ်တာဖြစ်ဖြစ်ပြီးတော့ဒီ project proposal တကယ်လို့မရှိခဲ့ဘူးဆိုရင် project proposal တခုကျွန်တော်ပေးတယ် project proposal တော့ကိုယ့်အကိုရေးရတယ်ကျွန်တော် template ပေးလိုက်တယ်အဲ့မှာ
သူတို့ကနေပြီးတော့ဟို application လုပ်ချင်တာလားproper business idea လုပ်ချင်တာလေနောက်ကိုယ့်ရဲ့ intention ပေါ့နော်ဒီကသူတို့ intention အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ကြည့်တယ်education ကတော့ကြည့်တာတော့ကြည့်တယ်ဒါပေမဲ့ depends ပေါ့နော်ကဲကိုဟုတ် master ကျောင်းသားတွေအတွက်ကောအကယ်၍ပေါ့နော်ကိုကထောက်ရ digital marketing ကို master တက်ရှင်နေဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ academic background ပေါ့နော် intern နေနဲ့ bachelor degree ဆိုလို့ရှိရင်ဟို digital marketing နဲ့သက်ဆိုင်နေဘွဲရထားမှလက်ခံတာမျိုးအဲ့လိုမျိုးရောရှိလားရှင်မရှိဘူးလားရတာမှတရားတာတက်လို့ရမှာအဲ့မျိုးတော့မရှိဘူးအခုမှကျွန်တော်ပြောမျိုး digital marketing တက်ရှင်တဲ့ background ကတခြားဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့ကrescaling case ပေါ့နော်ကျောင်းသားတွေ rescale လုပ်ချင်တော့သူတို့ရဲ့ experience ကိုကျွန်တော်နည်းနည်းပြောမယ် digital marketing ပတ်သက်ပြီးတော့လောက်ထားခဲ့ရှိတယ် course တွေတက်အရင်က course short course တွေတက်ခဲ့လားself study knowledge ပေါ့နော် marketing knowledge တွေ testing လာနေလို့အဲ့ဒါ interview မှာပေါ့ဟုတ်ကိုညီမဘက်ကမေးချင်တာတော့ဒီလောက်ပဲပေါ့နော်ဆိုတော့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီနေ့တော့အချိန်ပြီးပြီးတော့ presentation လုပ်ပြီးအောင်မိကုန်းတွေရောစိတ်ရှိလက်ရှိနေဖြည့်ပြီးရဲ့အတွက်ကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကိုဆိုတော့ဒီနေ့တ िश ပေးနေကြတဲ့ audience တွေကောတောင်းတောင်းသူတွေနဲ့မိဘတွေအကုန်လုံးလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့နောက်ပြန်လှည့်မဲ့ elevate ရဲ့ live တွေမှာလည်းပြန်ဆုံတွေ့ကြပါအောင်ရှင်